Welcome back. Tuni in thusim thahbeh khat, lungset umtah ahin, kakinepna jouse abei nungin tia William Lhongao Madrid in asut chu ina ngai diu ahi. Mipi hile na ngai masang uvin, thusim hi na ngai nom ahile like khu neihin mehpeh jiuvin. Like tam chan a eijong kithanom ahin. Chujongle first time nei le subscribe jong nei bolpeh uvin lang. Comment a khun nadeilou, ahoilou lai in mu leu, nahin sei jing thei u ahi. Ahile thusim chu na pan tau hite. Mihem khat in ahinkho sunga kinepna aneilou teng, thi ding bou agaldot jing ding ahitai, kiti le kisei khel pontin. Ajeh chu, kinepna inei jeh uva gentheina ho jouse ithoh hamham u ahi. Dammona jeh a sum le pai tampi sumanga hospital jon ho khun, lou them hon eijen leu, kidam inte ti kinepna anei jeh uva ajot u ahi. Changlei lhou hon jong ipi jeh a ulsa long puma changlei lhou ham itile, kachangtu hi hung min intin, chuteng insung mi ngaicheng toh lungkitoh tah in nekhom nange tia kinepna anei jeh uva genthei tah a changlei lou ahi. Ipi jeh a Pathen lhacha hon gentheina tampi thoh puma huhhingna thupha muntin le lhangtin a seiphong u ham itile, kathi nung teng lhagao gam a lallukhuh kasan tei ding ahi ti kinepna inei jeh uva gentheina ho jouse jong athoh hamham u ahi. Chule lekhasim hon jong nikho khat teng sap le leng kahung hi ding, chuteng tua kagentheina ho jouse jong kagelmil ding ahitai ti kinepna anei jeh uva genthei tah a lekha asim u ahi. Mihem jousen lunggel inei cheh uvin, ahinlah ilunggel u vang akibang cheh poi. Hiti ahi jeh chun toh le tham jat chom chom ibol un, lam chom cheh in ilhai uvin. Ipi igel uva, ipi na itoh vang un, ithilbol jouse hi kinepna neiya ibol cheh u ahi thotho vin ahi. Kinepna hi ana umlou hile, gentheina jong koiman kithoh lhung jou lou ding ahi. Hiche kinepna hin ihinkho u akipasah a, gentheina lampi jong eijot galkaisah jiu ahi. Koiham kinepna beiya thilbol le natong tin, question kibol le kei kahi ti thei ding koima umponte. Thumakai hichan chu gasei u ahin, thusim chu ana pan jing tau hite. Kachunnu mel itobang ham jong kahepon, chule anoitui jeng jong kana chep khapoi. Ajeh chu kachunnun a-oi sunga kijil acha kei khankho ding gelna jeh a, ama hinkho ana phal ahitai. Achasen mel jong muman talouva, kachunnu chun thina gam ana jon tan ahi. Anao neina langa kachunnun ahinkho achan phat in, kajopa chun kani jah a, Nao, nangin boipu hi ve o, achuti loule ken vah hing jou ponge, ati. Kani koma eiumsah tan, kani chun ngailut jal in kei chu eina umpi. Khohsah tah in acha bang bangin eina khoukhah in. Butui nang ho le changchim ho einehsah jin, genthei tah in eina sasah in. Chunnu angluma sa mang jal khalou le, chunnu noitui chep khalou kahi jeh chun, golnung jong kapha jou jipon, chule kana lungmol lheh jeng jin ahi. Kani chu kachunnu dan in kangaiton, He nu, tin kakou jin. Aman jong aseidoh nomlou jeh chun, Hoi, eina ti jin ahile, kani chu kachunnu tahbeh kana hisah tan. Kajopan jong ajipul adoulal val jeh in, laidang alengin jithah anei kit tan ahi. Senneo va kona kani koma kaum jeh chun kajopa chu kapan jong kagel thei pon, kapa ahi lam jong kana hetlou tahbeh ahi. Nikhat kalen gol ho toh kakichep pen un, kaloi hon chunnu neilou pa eitiuvin ahile, kalungdong lheh jeng tan. Chuin ken jong kadonbut in, kachunnu koma kaum jeng hila, katin ahile, einuisat un kajah a, Nachunnu bon hilou, ama chu nani ahi bouve, nachunnu sona thi ahitai, eitiuvin ahile, kalainat lheh jengin, thu tam sei talouvin thipchan in inlang kanung jot tan ahi. Lhase tah in kaum in ahile, kani chu alungdong in kajah a, Boithang, ipi nati ham? Ipi jeh a lhase tah a naum ham? Ole naloi napai ho toh nahung kinah ham eitin. Chuin ken jong kadonbut in, Henu, nang kachunnu nahi hilou ham, katin ahile, phat chomkhat akigel in kajah. Henge boi, nachunnu kahi je, ipi ti ham, eitin. Ken jong kaloi hon nang chu nachunnu ahipoi, nani joh ahi bouve, eitiuve, tin kasei tan ahile. Kani in jong boi, naloi ho chun ahetthem lou jeh uva hitia chu asei u ahi bouve. Gelthem in, eitin. Ken jong henu, ahile, kapa koi ham, hoilai a kapa um ham, tin kadong tan ahile. Kani in jong boi, nahung khanlet jep phat le seipeh inange, eitin. Ken jong henu, tun neiseipeh jing o, kahet nom e, tin kasei tan ahile. Kani chun boi, tua sei phat avat nalai je. Gaplheng channa phat tengle seipeh nange, hung o boi. An ne tahite, eitin, chuin an kane lhon tan. Kani chun lekha jong eisimsah in, Pathen thu jong eihil jingin. Pathen nikho ni le, keini ading bou ana hon jin. Kani chun ana ngol jin. Ipi jeh a kani chun ana ngol ji ham, kahet nom jeh chun nikhat kadong tan. Henu, ipi jeh a Pathen nikho seh le, ana ngol jing ji ham, tin kasei tan ahile. Boi, nang khankho ding gelna jeh a Pathen koma an ngol thabei puma tao ji kahi, tin asei tan ahi. Chuin ken jong henu, nagil kel ji lou ham, katin ahile. Kagil chu akel ji thouve, hijongle kabol thei sun kabol ji ahi, atin. Ken jong henu, nagil akel le, an ne jing ji tang o. An kine jongle Pathen koma kitao mo ding ham, katin ahile kani chun, Boi, taona hiche jongle an ngol a taona man le, oiva sehna taona man akibang poi, tin eihil chai. Ken jong henu, akibah louna ipi um ham, tin kadong tan ahile. Kani in jong boi, Pathen in asemsa lei mihemte hi agenthei dingin aphal poi. Hijongle ven, Pathen in ama thua ikisuhgim diu hi adei lheh jengin. Pakai Jesu leiya ana len lai jengin jong, an ngol in ana tao ji eitin. Pathen thu eihil in, ahinlah chapang lungmol kahina alai jeh chun, ipi doina asei ham jong kahetthem ji pon. Chule kahet khamkham jong kamansah lo ji tan ahi. Phat le nikho hachal jing bangin katahsa le kalunggel jong akhangtou jingin ahile. Lekha simna langa jong class 5 chan kahin phatan. Chule kakum jong kum 10 alhing tan. Kajoupa le ajethah nun jong chapa khat anei lhonin, amin Satngam tin amin vo lhonin. Hiche chapang chu kanao ahi lam jong ken kahin hepha poi. Ajeh chu kakoma kapa jong ahung ji pon. Koiman jong einei seipeh pouvin ahi. Kani chu sun teng lou natongin ache jin. Jan teng lekha eihil kit jin. Kei chu school kakikhen teng in vel lah a dunga chun vacha kap in kache jin. Nilhah lang teng an hon le twikhai chu kabol jengin. Kana genthei lheh jeng lhonin ahile. Chapang kahina alai jeh chun, loi le pai ho kivonna le aumchan u chu kana otcha mama jengin. Hiche kum a chun kani chu hahna in ahung na tan, thi dingin aum tan ahi. Alaicha konin kei chu eihin kouvin kajah a seijin. Boi, Boithang. Nakhankho ding kagel e. Kahin lungset lheh jenge. Kahin lhalal tange je, boi. Ngai lheh jongleng iba kalo ding ham. Leiset hi kikhenna gam ahi nalai jeh in. Kingai lheh jongleu hen, kikhen ding chu ihi mai tauve. Hijongle kadam lai hinkhoa ngailut jal a kahilna thu ho nalunga geldoh jingin lang, thilpha vang hin bol jingin. Chuti chun bol in lang um leh chun, kikhen kit louna gam van khopi noma chu ikimuto kit ding ahi. Boi ven, kei hi nachunnu kahipoi. Che masa cheng lenna gam nachunnu jong ana che masa ahitai. Kei hi nang dinga nani joh kahi. Phat sotpi a kona najah a sei ding kana ti ji le, injo le lhase khan nate kati jeh a kana seidoh ngam ji lou ahi. Chule napa jong adam nalai je. Ven, amapa hi kei dinga ka u ahi, nang dinga napa ahi. Tua pat a ama koma na um ding, He pa, tia na kou jing ding ahitai. Boi, kei um hih jongleng lungthoi hih in lang, lungneona le lhasetna jong sang hih in. Lungmong selin nanu le napa komin um in lang, na Pathen le nachun le jo lungdei lamin hinkho mang jingin. Ven, Pathen in eitepeh na phat le nidan alhing tai, atin. Amai a lonlhi adimset pumin aseijin. Eikoijin akap kap tan. Chapang kahi nalai jeh chun sei ding jong kahepon. Lungdong tah in thipchan in kaum tan. Phat chomkhat jouvin kani jong ahai lelin ahaina hu jong atan pai tan ahi. Kachunnu dan a kana ngaito jing kani hinkho abei nikho chun, kachunnu hilouva kani joh ahi chu ama kamcheng tah a konin kahedoh bep in. Chule kani chun ama laigil ga mong mong banga ngailutna neitah a eina khoukhah ho chu kagel in ahile, kanin eingailutna chu kidang kasa lheh jengin. Achesa phat hoa kanin Pathen thu eina hil ho le lekha eina hil ji ho chu kalung mitlhan ahung lang jingin ahile, kalhangai lheh jeng tan. Gelphah louva kani janmol alep jeng chu kalaina valin, tongdon thei hitalou alungdamsa chunga chun hakan kakap tan. Neosen a kona Henu tia kana kou jing ahi jeh chun, Heni kati thei pon. Henu tin kakou nalaijin. Chuin kaseijin, Henu, i nati ham? Nang hitia naum le kei i kati ding ham? Henu, nadam lai melin nalang jinge. Kamcheng khat beh a tong neidon ding hilou ding ham? Henu, hung thouvin lang, kamcheng khat beh in neihoupi tango. Chunnu melin kamu chule kachunnu kanei nangin idinga neidalhah jeng hitam? Thina gam jon din melin jong nalom poi, nopsahna jong muman louva idia khulsin nachan jeng hitam? Henu, naki-oi mong hinam? Khankho nagel lou ham? Nunkho nangai lou ham? Leiset hi thina gam le kikhenna mun hijongle, tu hi aphat ahi naisai poi. Nangin neidalhah le koijin eilam hila, koijin kakhankho ding eigelpeh ding ham? Tutah a natahsa bon lei soh jeng ding vang kahin phal thei himhim poi, Henu. Nang kangaina hi hoiya solam kabana, kalonlhi hi ipi a katheh hol ding hitam? Hiti ding bep ma idinga leiset mihem a kahung kijil khoh ham? Kei vang kahin nom tapoi, Henu. Kei jong neipui o. Chekhom hitin, lhonkhom jing hite, katin sennao bangin kakap kap jeng tan. Kahaka val jeh chun kaluchang adoh in katha abeijin ahile, lhunglai a chun kamoh kijam jeng tan ahi. Kani chu kalhalal lheh jengin ahile, kakah lai lonlhi chu alungkang thei mong mong tapon. Miten ipi thu asei jouva, ipi abol ham jong gelpha louvin, lhunglai a chun kakap kap jengin. Chapang lungmol kahi nalai vangin, kanin eikhohsahna ho chu kahethem mama jengin ahile, phat chesa a lenkhom lai nikho ho chu kalungsunga athah athah in ahung lang jing jengin. It aumna lom lom in, ngai aum tangeijin. Hijongle Pathen thilgon mihem in pel thei hilou thina chu kani chunga hung lhung ahitai. Nilhah lang ahi phat in kani lungdamsa chu leiya vui mang dingin lhanmol langa apu pai tauvin. Ken jong kap pumpum in anung chu kajuijin. Melmu kit lou dinga avui mang jeng diu chu pamai kasa lheh jengin. Hijeh chun ka-it in lungset tah in kani lungdamsa chu leinoi a vui mang hih hel un. Kangai val in, kalhat jou himhim poi katin, kakap um in japi angsunga chun katao tan. Hiche pettah chun kajopa kakoma ahungin kajah a, Boi, Boithang, hiti chun um hih in, mi lunghang diu ahi. Hungin kei koma hung kichol in, nakakana nachol val behseh jeng tai. Idinga nalhaset ham? Pathen thilgon banga ichung uva thil hung lhung ji ahi. Ven, kei najopa kahi. Boi, lungneo hih in, ken nakipasah jing nange eitin eilhem in. Chuin mipi chun lhahna la asauvin. Lhahna la asah chai phat un Pathen lhachapun vuilimna kin jong abol pai tan ahi. Kin akichai phat in mipi jouse chu in langa din akinungle kit tauvin. Kei chu kani kivuina song chunga chun katouvin. Kalunlhi pumin kani chu kahoupin. Heni, ichung thangvan sang nalhun teng, kachunnun insung thu ho nahin dong tei jinte. Chuteng kachunnu jah a insung mi ngaicheng adam cheh nauve. Ahinlah nang le kei puldouna jeh in lunlhi pumin hinkho amang uve. Silunghal pumin jaitha anemun, angui jou tauve tin thimthu ana lel in, katin in langa hung kile din kaum tauvin ahi. Kahung got le kamcheng khat beh a kani kavailhah nailou jeh chun nopthei kasapon. Hijeh chun hitin kani kavailhah in, Heni, kahin ngai lheh jenge. Heni, nang anom hile chun hichan hinkho hi phajou ponge. Thil jouse hi nang le Pathen jal ahi bouve, Heni. Nangai lheh ingting, kou kou jongleng hung kile thei la nahi tapon. Iba kalo ding ham, damsel in chen lang, kachunnu toh Pathen lenggam a chun nomin ana lengkhom lhon tan. Nadalhah na insung mi keiho jong nikho khat teng kahung diu. Chu nikho teng Pa angsunga melkim dela ikimelmu kit diu ahi. Chuteng ken jong kalunghelna jouse pailhang ting, leiset gimna ho jouse jong hiche gam a chun mil mei tange. Nadalhah singsung mite jeh in lungkham hih in lang, lungthoi louvin che jeng tan. Nagentheina jouse gelmil in lang, lunglheisel in van khopi thah a chun van vouvin leng mei tan. Kei vang hiche najanglum song ahin hung kilhem meimei tange, katin. Chuin lhasetah in inlang kahin nungjot tan ahi. Hiche nia kipat chun kanu le kapa komin kahung um pan tan. Kapa chu sun teng lou natong in ache jin, kanu ho chu in ngah a pang jing ahi. Neosen a kona umkhom lou kahi tah jeh u chun lunggel akibang thei jipon. Chule kanu ho chun eivetda lheh jeng jengin, phona ding bou ahol jingin ahile, hinkho mandan ahahsa lheh jeng tan. Ama sunga peng achapa bou chu angailun, kei chu eithet lheh jengin, ken vang kanao chu sungkhat a kapenkhompi bangin kagelin kangailu lheh jengin, school kikhan phat le nao eiho eisopsah in, an ho le twi khai geijin kei eibolsah tan. Chule insunga toh ding jouse chu kei eingansei jin, ama akinopsah tah in aum jin, achapa bouseh aboipi jin. Hitia toh le tham jousea kathakhel jing vangin kachunga alunglhai dehpon. Kajopa hung vailhun phat le kajopa koma chun eiseise jingin, ajeh chu kapa thi nung teng insung bulpi kahung hi ding jeh a chu eivet nom lou ahi. Hitobanga eiengbol a kajopa koma jou thua eihehset vangin imacha kasei khapon. Kachunnu bangbangin kagelin, jabolna lhingset in kajabol jingin, kajopan jong kei sangin ajinu joh angailun, ajinu thusei jouse chu anel ngam jipon ahi. Hiti ahijeh chun kei dingin hinkho man vang ahahsa lheh jengin ahile, phat chesa ho lhangai jin, kakap jin, kalhangaina adai thei himhim pon. Kamdam anema kihouna jong aum thei tapon. Eikihouna jouse chu kamchang ngailou jeng ahitan. Kanu ho phatlou jeh in mol jong kane jing tan ahile, kahinkho chu lhasetna le kanan bou kamang jing tan. Chule jo engbolna kachan jing phat in kaloi le kapai hon jong einuiseuvin, eiengbol ding mi atam cheh cheh jing tan. Kanu ho chu mingol ahi ti ding ham, ole miching ahi ti ding ham, kahethem thei tapon. Ajeh chu kei eivetda a eiengbol jing vangin, kapa hung vailhun phat le kapa lungholnan akipai khu cheng jeng. Somai lheiselin kapa chu alamto jingin, kamdam anemin ahoupi jingin, hitia abol jeh a chu kapa lunggel lhasampa chun ajinu lunggel hephalouva, athusei jouse chu atahsan a, kei eivetda lou ahitai. Numei phalou ho lunggel hi pasal ngol hon akhoiphah joulou mongmong ahi chu kapa a konin kahin hedoh tan ahi. Phat le nikho achal jing bangin, gimbolna le engbolna jong asang cheh cheh jeng tan. Hichana eiengbol vangun thohhat tah in kapang jingin, mitlhi long puma hinkho kamanna jong atam tan. Kei dinga kakilhep lungmonna pen chu Christa bou ahin, leiset chunga lungmonpi ding, mihem le lunggel ngapna ding mun himhim aumpon. Nuno nei hahsat dan hi seiya seithem jou hoi ahipon. Nuno nei ho vang hethem soh kei diu katahsan in. Numei ching le numei pha ho chu mi nunon pang jongleu insung asuboi pouvin. Hinlah numei ngol ho le numei chavei ho vang mi nuno a apan khah leu, alhunnau insung chu phat tina aboi jingin. Kanuno phatlou jeh in kapa jengin jong mit hoi mit pha neive jipon ahile, kei ding chun kiphat lamlam aumin, hinkho man ahahsa lheh jengin. Kanuno chun phat jousea kamitmona bou ahol jingin, Kholai dunga jong kaminsetna ding bou avel hi jingin, kholai miho koma chun athaset akihet phah louvin, aneh lang vang ahat lheh jenge, Boithang khu vohcha vah a kamoh vah jeng u ahi, atin, eijoh lele jeng tan. Guhthima eiseisetna ho jouse jong kholai miho seina a konin kaja jingin, kon ipi sei henlang kahilou nan eingoh jongleu, kei kaphat pou le akhoh deh poi, thohhatna gal kajo ding ahi. Kanun kaminsetna ding bou hol henlang, kholai mi koma eiseise jeng jongleu Pathen in thil jouse amun ahesoh jing nai katin, thu kisei ho chu henasan helou bangin kaumin, kathoh hamhamin, mihem hinan kalainat kom jong abeida pon, kalhaset val jeh a kamitlhi lon ni jong abeida pon. Hijongle kalainatna thu kamcheng khat kasei a, kalunghan jongle mol kaneh ding kahet jeh chun ima kasei ngam ji pon. Kalainatna ho jong kasel mang ji tan. Eikhoto ding mi khat beh jong kanei lou jeh chun, kalainat val teng kani janglum song chunga chun kaga kap jin. Hiti chun gentheina hinkho chu mitlhi lungpum in kahin thoh jingin ahi. Kum 3 jouvin kajopa chu gelphah louvin han anin ahung nan. Ahile part 1 chu ana kichai tai. Part 2 tengle ipi ti ham ti chu ina sei diu ahitai. Aban na ngah jing ute.